Dikhen la sare kobor tani šuži, mi čhaj ovela i najšuži bori, zaslužinela po bijav te dikhel, na ladžargja amen nikas amen. Samo jekh ovel pharo amenge, siklilja maja ko kher sarine. Oj amaro desno vas ko kher amenge, bizo la te ka ova sar mule amen. Ama inšallah sretno te ovel, pe romeja te vekujnel. Ama inšallah sretno te ovel, pe romeja te vekujnel. Dikhen la sare kobor tani šuži, mi čhaj ovela i najšuži bori, zaslužinela po bijav te dikhel, na ladžargja amen nikas amen. Dikhen la sare kobor tani šuži, mi čhaj ovela i najšuži bori, zaslužinela po bijav te dikhel, na ladžargja amen nikas amen. Oj pe phraleja but sine pali, ulav golesi peni luludi. Kušin mo čhavo tire penja, ulav gjola amare kerestar. Ama inšallah sretno te ovel, pe romeja te vekujnel. Ama inšallah sretno te ovel, pe romeja te vekujnel. Dikhen la sare kobor tani šuži, mi čhaj ovela i najšuži bori, zaslužinela po bijav te dikhel, na ladžargja amen nikas amen. Dikhen la sare kobor tani šuži, mi čhaj ovela i najšuži bori, zaslužinela po bijav te dikhel, na ladžargja amen nikas amen. Of, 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 of. Jaša me čhaja ke none, lele granica ke, of, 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 of. Davuli, davuli, lele kaj bašale, me kraljica ke, me kraljica ke. Bravo. desinipe. I akava i crkveno venčanje, kova mangja i Renata, mangja o Glorijan, manglen lengere roditelja, tako da amen, o phralja injam i Teleskovca, me injum o pastor Šerif, i zajedno celo akava tim, ajam te blagoslovina akava brak. I ujedno ka počina sa crkveno venčanje, te dikhen sar o terne šaj te oven blagoslovime samo e Devle. Na samom početku, amen manga te da duj poruke. Adalese Glorijan šun šukar, Renato šun šukar, savi poruka oto Devel mangaja tumenđe. Šaj ostala te bešen, slobodno te bešen, i onda bešen tumenđe ko thana i te dikhen sa so ka ovel taj. Akana isi amen pana jekh poruka, so valjani o Glorijan, i sar na način e Devlea te volini e Renata, a sar i Renata te izvertini lese odija ljubav kova o Devel ka del. Ajde. Gloria. i kotar potičini akava brak. Zamolinav sarinen te šuna pažljivo, jer akava i lafi e Devlesoro, a i Biblija vaćeri: blago onom ko sluša reč Gospodnju. Kotar potičini o brak? Ako dikha ani Prvo Mojsijevo, Glorija, Renato, dikhaja da i o stvaranje sveto. I o Devel kana stvorinđa o sveto, o prvo dive vaćeri: u početku Bog stvori nebo i zemlju. A onda o prvo dive stvorinđa o svetlo i razdvojinđa i ti tama, o svetlo nazvarinđa dive i tama nazvarinđa rat. I sa o Devel so stvorinđa, vaćeri: i vide Bog da je bilo dobro. I adžahar svako dive o Devel stvorinđa o svetlo. A onda alo o šovto dive, i onda dikha da nešto falini. I onda so falini? Falini manuš. I onda vaćeri dari, ani prva knjiga Mojsijeva, upravo ka čitina so vaćeri amenđe Devlesoro lafi, prva knjiga Mojsijeva, prva glava i prvi stih, 26. stih. Tada Bog reče: Hajde da načinimo čoveka na svoju sliku, slično nama. Dikhaja da o Devel e manuše ćerđa pese palo obličje. I onda dalje i dalje dinđa o Adam te radini o vrt, te održini, ali dikha da nešto falini. E Adamese falinđa drug, narodni, i Biblija vaćeri, falinđa lese amal. I onda o Devel odlučinđa, o Adam dok suća, le jak jekh rebro oto Adam, popunинđа maseja, i oto rebro ćerđa lese džuvlja. I onda vaćerđa: Eto, kost od mojih kostiju, neka se zove žena ili čovječica. Sose, phralalen, phenjalen, sose o Devel stvorinđa oto Adamesoro rebro džuvlja? Dali džane, Glorija? Te bi Renata ovel najpreše uzalo bilo. I ako dikhena, e murše jekh rebro isi manje, a e džuvlja jekh rebro više. Jer o Devel lelja o rebro i stvorinđa e džuvlja i vaćeri: Zato će čovek ostaviti oca i mater svoju, prilepit će se ženi svojoj i bit će dvoje jedno telo. Tako tumen oderat na ka oven duj, oderat inen jekh. Jekh telo, jedva telo jako blagoslovime oto dživdo Devel. Reč Božja nam govori o savezu Boga. O Devel ćerđa savez između Boga i čoveka, između Boga i naroda, i upravo oto adava savez nastaninđa i slika saveza bračne zajednice. O Devel dinđa o brak. Vaćeri adalese jako i bitno. Te bi opstanini tumaro brak, i Biblija vaćeri: Kucajte, tražite i molite. Svako ko kuca, njemu se otvara, svako ko traži, taj nalazi, a svako ko moli, taj dobije. I slava e Devlese. I te dikha jekh stvar. Te vaćerav tumenđe jekh primer, verovatno neko tumendar setini pe emisija Sve za ljubav. Adaja emisija Sve za ljubav obično rodena neko razdvojime, po čhave, o dad, na dikhle pe but berša, i onda adaja emisija dikhle te spominen e daden, e čhaven, e dijen, e čhaven. So desini pe? Jekh dad 20 berš na dikhja pre čhija. A čhađa e romnja, dok oj ine la na vođi, i posle 20 berš, akija organizacija Sve za ljubav arakhja e dade, arakhja e čhija. I onda e čhija vaćerena: Ače, akava i tlo dad. 20 berš na dikhja la. I onda vaćerena: So osetinea prema o dad? Oj vaćeri: Na osetinava ništa. A ole pučena: So tu osetinea? I ov vaćeri: Me inum najglupo manuš ko akava sveto. Umesto mi čhaj te barjol uzala mande, me ačhađum la i dželjum ano inostranstvo. I ov vaćeri: A sose razdvojinđan tut tle romnjatar? Šunen pažljivo. Vaćeri: Razdvojinđam amen adalese so našti ine te oprostina jekh averese. Za gluposti našti ine te oprostina, i umesto mi čhaj te barjol ma ano naručje, so našti le te oprostinel jekh avrese, razvinđa po brak. Kobor razvodija isi, kobor čhore isi, kola živinena bez o dad, bez i daj. A tumen o Devel stvorinđa te oprostinen jekh avrese. I jekh avre te volinen ano slabosti. E Glorijane isi slabostija, e Renata isi slabostija. I akana so oven jekh avre te pomožinen adala slabostija. Te ikalen tumen, te džan dalje. I hvala i slava e Devlese, da o Devel adava sikaja amen. I amen tumen sikava te oprostinen jekh avrese i tumaro brak te ovel blagoslovime. Dalje so vaćeram? Vaćeram e Devlesoro lafi. Ajmo tiše, ka zamolinav tumen za malo tišinu, phralalen, phenjalen, te šuna amen hari. Neko na šunđa so značini rabi. Ali rabi značini jevrejsko učitelj. I kada bi džakar Glorija na avela o Romi, Romnija anglo rabi, ov i jevrejsko učitelj, džane so bi ov ćerela, ov bi lela i čaša, i vaćeri: Šun Glorija, šun Renata. Ako na pazinđen upro maro tumaro brak, ov ka ovela džakar. I mekela i čaša, i oj phađola ko šel delo. A džakar tumaro brak ka ovel phago, ako na pazinđen le, ako na oprostinđen jekh avrese, ako iskreno na volinđen jekh avre. O Glorija živinđa e dade e dija, i Renata e dade e dija. Akana amen na bi šustar saće zajedno te živinen, adava i nešto nevo. Adalese te molinen e Devle, jer dikhen, o bejt mangela svako brak te rasturini, so i dindo te Devel. Ako molinđen e Devle, o Devel ka zaštitini o brak i ka del tumen porodica te živinen složno i blagoslovime. Amen. Amen. Akana ka pristupina ko venčanje, so vaćeri e Devlesoro lafi, i akana zajedno sare manga te radujna amen. A džane li ko najviše radujini pe? Milionja anđelja ano nebo radujnena pe, jer o Glorija i Renata dena slava e Devlese. I anglo milion anđelja i anglo amende, pherdo svedoci vaćerena: Devla, amen rešinđam te živina zajedno dži o kraj života. Adalese, avdive, i akija rat, ko prisutnost e Devlesoro kova i akate, a i pred sa akala kola i prisutna svedocija, i Renata, i mo Glorija, sklopinena o savez ljubavi i savez vernosti. Adalese hajde te podelina sare zajedničko akava radost. Akana obratinama e ternenđe. Prvo obratinama e Glorijanese. Glorija? Pučava tu, Glorija, anglo Devel, anglo sa prisutna svedocija, pučava tu angli dživdi khanđiri Isusa Hrista, dali dragovoljno i koj sa tli lično odluka i ti čisto ljubav lea romnjaće akate e prisutna Renata, dali obećinea da ka ovela će verno i da ka volinola ano sa trenuci života, ano radost, ano žalost, ani sreća, ano bolest, sa dži kote o smrt na rastavinela te. Dali pristavinea te ženine tu e Renata? Odgovori. Da ili ne? Da. Šaj li glas? Akana postavina pitanje Renataće. Renato, pučava tu anglo Devel, anglo sa prisutna svedocija, angli dživdi khanđiri Isusa Hrista, dali dragovoljno, em sa tli lično odluka, kotar čisto ljubav, kotar čisto kamlipe, lea romese akate prisutne Renato, dali obećinea da ka ovel lese verno, da ka volinola ano sa trenucija života, da ka volinola ano radost, ano žalost, ano sreća, ano bolestija, sa dži kote o smrt na rastavini tu. Tako je, aplauz, tako je. Na temelju obećanje kova na dinđen, obećanje ljubavi, obećanje vernosti. Me akana tumen, anglo Devel, anglo sa prisutna, proglasinava tumen za koro hem za kironi u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Gloria, šaj te čumudine Renata. Aleluja. Me akana ko kraj samo ka molinav ma tumenđe, i ka blagoslovinav tumen. I ko mangea na šaj sare vazda amare vasta. Jer kad vazda amare vasta, roda blagoslov za kava bračno paro te živinen ano blagoslov. Devla, hvala će, Devla, me blagoslovinava, Devla, e Renata, blagoslovinava, Devla, e Glorijane, Devla, te živinen but berša, te zaštitinen lengoro brak, te del len asavko ljubav, Devla, da našti jekh bizo avreso te živinen, asavko ljubav, asavko približavanje, Devla, te del len sastipe, te pherel lengoro ćher murše čhavenca, čhijenca, Devla, te doživinen te oven daj, dad, papu, baba, parapa, parapa, čhukun papu, čhukun baba, te doživinen, Devla, samo tu. Me phagava, Devla, sa okova bend so mangela te mešini pe ano brak. I proklamirinava tli sila i tlo dodir, Devla. Proklamirinava tlo blagoslov, da ka živinen ani mir, ano ljubav, ano radost, i da tu ka blagoslovinol len, Devla. Te oven primer za but bračna paroja. Kote, Devla, tut ka volinen, tut ka molinen. I da tu, Isuse, ka ove maškar olende. I ked ka ove maškar olende, svako problemi ka ovel rešimo. Amen blagoslovinaja e Renata, e Glorijane, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Šaj baro aplauz te da len. Roksana na visinu. Adalea daja slave dži de Devlesa. Adava da ovel celo životi te ovel maškar tumende, Renato, Gloria. Nikad ma te meken e Devle. Nikad ma te meken. Dikhen adari, ano Lukino Evanđelje, 12. glava, 15. stih. Džanen so vaćeri? Ma te oven pohlepna za bogatstvo. Šaj te ovel tu baro bogatstvo, ali adava bogatstvo nane će garancija da ka ove sasto i da ka živine. Garancija, ako isi tu samo dživdo Devel. Tegani ka ovel najbaro bogatstvo. Aleluja. Aleluja. Ješua. Ješua značini Isus. A ne vičina Isuse. Akava veseli da kjorti slava e Devlese. Ako baro blagoslov. Aleluja. Slava e Devlese. Ajde, glas, ajde, čovek. Sloga, tlo radost, tlo proštenje, tli zaštita, Devla, nek ovel ano adava čher kote ka džal i Renata. Nek ovel pravo svedočanstvo, pravo blagoslov, zaštita tutar, Devla, te zaštitine oto svaka iskušenja i te blagoslovinol len bara porodica, najbaro bogatstvo tute del len, Devla, i te oven pravo primer bute ternenđe, te dikhen o terne sar duj džene šaj te volinen pe. ke tu čhivena ano brak. Amen blagoslovinaja u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I šaj sare te vaćera: Amen. Amen. O Devel te blagoslovini tumen, adava inela amende. Alaj ko kraj te daja e Devlese najbaro aplauz. I o Devel neka te prisutno i on da blagoslovini. O Devel te blagoslovini. Alaj se. Šaj o latino, amare phralja nastavina. A samo momenat, tako je. Momenat, nešto se bisterđam. Ače amen sar khanđiri, uverenje o to venčanje, ovim putem dajemo uverenje da su Renata Ibišević i Glorijan Zenić stupili u brak u crkvenim venčanjem dana petak, 22.7.2022. godine, sa odlukom da će njihovo zajedničko prezime biti Zenić. Ceremoniju crkvenog venčanja u Srdelici obavio je pastor Šerin Bakić i njegov tim iz Leskovca. Tako da, ovako, ovel tumaro nešto novo rođenje, adava poklonina tumenđe, a takođe i nevi Biblija, ola te čitinen, ola te živinen i o Devel te blagoslovini tumen. Amen. Amen. Krste. Idemo. Ajde, čao. Kovači, bravo. Familija Kovači, si najsodale, jaša Martino. Samo jekh ordinara. Bravo! Majstori, ajmo. Idemo! Bravo.